Ciao, buonasera, carissimo. Goku, ben ritrovato. Buonasera a chi? No, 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 adesso. No, ma beh, se sta, ti dico, nero, co i acessori a mile. E come mai? Che è successo? È stamattina che i me tol in giro. No, no, come chi? Ma chi è che ha quel coraggio? I zugatoli milanisti. Aia! Aia, che c'è? Sei tifoso dell'Hellas, quindi. Ah. Ieri sera semo andà al bar da Sbrodolina Birra Media. Sì, che l'à verto un bar co spugna, no? Con spugna. Spugno! Sì, dai. Quella lì. Semo andà a vedar la partia. Scusa, eravamo mesi veronesi, mesi milanisti. Ah, nei negozi giocattoli, bellissima, bellissima. Allora, che tifava Hellas, che ero mi, sì, e Cinco, Ken, so fiol, fiol d'un Ken, so zio, zio Ken. Dopo ghe era Fagiolino fa le puse, che Tania Tacaboton, l'è de l'Hellas, ah, ok. Bocaonta, sì, Shrek, sì, Ciuchino, ah, bene, anca bene. l'uomo focacina, l'è de l'Hellas. Chi è l'uomo, ma chi è l'uomo focacina? Bradipo de l'era glaciale, tipo, dopo ghe era Pinocchio. Ah, che sì, Pinocchio? Ma Pinocchio conta bale. Ah, dice che cambia squadra. Un colpo dice, l'è entrà, ha dito: "Oh, butè, mi son tifoso de l'Hellas", s'à girà e l'à soterà di tuti. Cioè, anca Cicciobello manca un boio, l'è tifoso. Ma lu l'è bon, lu el tifa tute le squadre. Ah, sì, bonaccione, sì. Invece i milanisti ghe era Goldrake, me par, Barbie Olgettina. Ah. Barbie. Milanista, era. Sì. Mi consenta, posso capire perché. Esatto, dopo ghe era, sì, Big Jim Uè Testina. I Teletubbies, sì, Masha e Orso, Bianca e Bernie, Bianca e Aladdin, el gato e la volpe, sì, avanti. Chicken Little, dopo Chicken ghe era Little milanista. El gato coi sandaleti. Così va, eh. Sì, no, sì, no, adeso che, insoma, fora besta Joe se le cava, ah, sì. No. Dopo ghe era Lily il vagabondo, Tom e Jerry, Pumba e Timon, però. Quei i milanisti, Gianni Chinotto, Rick e Gianco, Simon Gianfranco, sì, vabbè. Dopo, Pippo e Baudo, insoma, un po' de maragne, maragne. E sa come l'è, no? Lì te vedi la partia, te toli un po' in giro, no? Te capì? Te bevi na bira, e l'à faltà el Verona de qua, e dai, e dai che lo perdì anca stavolta el scudeto. In effetti, sì. E dopo è finìa la partia. So. Sai come l'è finida, no? Come è finida? So, 3 a 1, invece. Lo sappiamo, sì. Allora, gh'è stà i Teletubbies e Big Jim Uè Testina, e i à comincià a dirme: "E l'à fata el cosa?" No! Te capì? No, no, no. 3 a 1, porta casa! Cercavo de star calmo, de far finta de gnente, de no abocar la provocasion, te capì? Ah, ok, cioè, ok, te capì? No voleva mia far casin. Cioè, go dito: "Oh, butè, ameto, lori i è stà più forti, insoma." Sì, beh, sì, bravo, dopo sì. Qualità. Certo. Sì. Ma gnente, ghe era Tinky Winky pien come un ovo. No! Pien come un ovo, e va da Cicciobello manca un boio, e comincia a torlo in giro, no, e comincia a stigarlo. Ah, sì. E alora adeso par ci tifito? Sito ancora tifoso del Verona, qua e là? Ah, così? Ah, e tuto così, insoma. Sì. Insoma, ghe dà un urton a Ciccio. No! E me vien indoso e me rebalta la bira che gaveva. Uio, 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 uio. Comincia, e alora? Alora, comincia a far così. E alora, poareto, go baià tuta la maeta, e lu l'à comincià a pianzar, e l'à dito: "Adeso cosa fo quando vo a casa? Che lo dixe a me zia Maga Smemorina, ci che le dixe?" La me cria, la me mete in castigo. E lu el ridea, el tolea in giro. Dai, invece no lo go più visto. No. Go ciapà Tinky Winky da na recia. Adiritura. Sì, go dito: "Adeso tol su la to borseta, vien fora con mi." Son ndà fora, go dito: "Vecio, te ciapo da le narici, te porto in giro come na giacheta." Lì fora che ghe spiego che no se fa mia i buli con Cicciobello. Beh, quello hai ragione, quello hai ragione. No se la ciapa mia con lu, era. Cioè, giusto, beh, giusto, giusto. Dai, bravo. No sento la sirena. No, no! Ancora i Lego polizioti. È rivà i Lego polizioti. No, i n'à ciapà. Sti Lego polizioti. I n'à portà in caserma. Ah, in caserma t'à portà. Solo che lu l'à molà subito parché go scoperto che i Lego polizioti i è milanisti. No, neppure quelli. I l'à ciapà e i l'à molà subito. E mi, pasà tuta la note lì. Ancora. Sui matonsini. Sui matonsini. Alora te digo come son sveà stamatina. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, la Fal.0 Serramenti.